Nilitum ke siye hawara mai pen ke phapon bura tisu arong lo sancho mamai ke sing labangso aputha nilitum non pini labangso bura tisu arong asa non nilitum along do Jairam tiso lapen nilitum along ako dutulang charhiti alangli rekti teron pitado lapen kurupo lo kuru sarlo nilitum along do harsing timu lapen nanglitum harangki phan tong sekot pen nang chofa nang koke lahelo nilitum aron barim KKC keseng ke biningan ningkan ho nang pleng ela ningkan ho nang pleng pen don ladang nilitum don pharo hini ta nilitum ke aron barim si ke kroy pamme non pucha nilitum ke aron ka prek ave lasi pinisi ta me bahag me ani banga khai alam lo akhomia lam 15 agosto pusipo pai tarik repho India state ke longar nilo lase nilitum horbongan nam tapu KKC hot nilitum ta karbiang longalong hemprek ke palong ye phan kai ke sitame KKC pen nilitum kai ta horbongan nam puber lapen kai ta pubom ji nilitum hemprek ke palong ye phan ke dak state lapen Central Council Nangachari jada party sitame nilitum bangke la so party tupen nilitum ke joga party nangchari no sitame Karbi Anglong state kelong ye phanke kaike si nilitum ke horbongan nam puwer la pe nilitum aron bari matum ke la hanglo la horbongan nam ar nama phan ahir jumi ke cho hang athema nilitum rongaso pina nilitum ke state ta dun thakelo central na dun thakelo nahokta chingki che thanon thakelo mojong si CMEM atum nang hang badua sarkar CMEM lenang man pusitame hola surhojong si nang hang pulo tangte lake nilitum KKC atum central committee pen chenglok hawaramai sanchomamai chelang pet pen nilitum dun si horbongan nam pusitame nilitum ke pudun ko lam plak sitame nilitum ke ningge dun ko lasi nilitum ke lapaan aron barim mafan lapaan ningachi thedu aron barim ar na mafan lapaan ningachi thedu lasi pinita horbongan na arnigeme pusi nilitum ke ar na mafan hirjumi ke han horbongan nam ka chitu lasi sarkar bangke dambomji wangbomji nilige so sarkar upe badua sarkar pusitame state pen nang chenglok council nang kedua sarkar jong si nilitum phala Karbi Anglong state nang wan pitek pulutangte nilitum ke alang litum phan si kaita hirjume hang pibom penon puta hangbom pinita hang pibom